Donc on commence على بركة الله. Donc s'il vous plaît، بالنسبة للشباب اللي كيلتحقوا بنا يحاولوا انهم يديزاكتيفيو les micros. Donc هذه séance de révision en électromagnétisme pour les, s'il vous plaît, désactivez le micro الله يرضي عليك، pour les étudiants de l'ENSA نيترا. Donc كما قلتوا لي، دابا اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا ال préparation, bien sûr, ال contrôle ديالكم فيه la loi de Biot-Savart et l'application du théorème d'Ampère. La loi de Biot-Savart و théorème d'Ampère هما deux outils pour calculer le champ magnétique. L'outil الاولى اللي هي la loi de Biot-Savart, calcul direct، كما في l'électrostatique كتحسبوا le champ à partir de la méthode directe. Donc فاش كنجي كندوي en général على le champ magnétique, il est noté B. Champ magnétique, champ magnétique، فاش كنقول champ magnétique, donc les sources ديال le champ magnétique اللي كتعرفوا، كاين اشنو كاين؟ كاين champ magnétique créé par des aimants, OK, champ magnétique créé par l'aimant. كاين le champ magnétique créé par اشنو؟ Par un courant électrique, un courant électrique. فاش كنجي كندوي على le courant électrique، الله يرضي عليكم، كاين عندنا le courant électrique, OK, filiforme, OK, distribution linéique. يعني distribution linéique، كيفاش كيكون distribution linéique؟ يعني واحد ال fil parcouru par un certain courant électrique, fil parcouru par un certain courant électrique d'intensité I. هنايا on définit l'élément de courant. عقل، l'élément de courant نسميه DC، عنده le sens ديال le courant، le sens ديال le courant ها هو نسميه DC. انا جات من courant, élément هي D, DC. Il est centré autour un point P. Donc هذه le point P, centre ديال l'élément. Donc من هنايا في هذا le cas, DC, l'élément ديال le courant, il est centré autour ديال point P, égale l'intensité ديال le courant fois l'élément de longueur dl. Bien sûr, هذا centré autour du point P, dl aussi, il est centré autour du point P. Les cas possibles. Les distributions اخرين اللي عندكم، وشنو عندكم اخر؟ Distribution كيفاش عامل؟ Surfacique، بحال par exemple nappe de courant، واحد ال plan, OK, parcouru par un certain courant de densité. هنا كندوي على la densité كيما كندوي على سيغما. اش كنقولوا على sigma؟ Sigma هي dQ sur ds. حتى هنا on définit par exemple, OK, un élément de surface ds, OK, elle porte, OK, واحد le courant surfacique de densité، غنسميوها هاد la densité هادي غنجي نسميوها G S, G surfacique, G surfacique. متفقين؟ هنايا l'élément de courant centré autour du point P, centre ديال l'élément de surface. L'élément de courant في هاد le cas هادي, DC centré autour du point P, هو GS vecteur, GS vecteur, OK, au point P, fois l'élément DS. متفقين الشباب؟ GS fois DS راه vecteur, l'élément de courant. عقل، هذا كيتسمى l'élément de courant. مزيان. اش distribution اخر اللي باقي لي؟ باقي لي distribution volumique, par exemple un conducteur cylindrique. Un conducteur cylindrique, il est parcouru par un certain courant, OK. هنايا غنجي ناخذ un élément de volume, bien sûr, un élément de volume, il est centré autour d'un point P, c'est bon. هنا on définit la densité volumique G، كاين اللي غيسميها G، كاين اللي غيسميها GV, G volumique. Donc هنايا l'élément de courant DC, il est centré autour du point P, égal à quoi? Égal à GV volumique, bien sûr, au point P, fois l'élément dV, l'élément de courant. هذا DC, il représente l'élément de courant. نعاود، DC راه هو كيتسمى élément de courant. Donc نعطيك دابا كنشوفوا الاساسيات اللي غادي ناخذوا avant d'attaquer les exemples. مزيان. هنايا اشنو قلنا على l'intensité ديال le courant؟ L'intensité ديال le courant هي I. دابا I في هذا le cas, l'intensité ديال le courant، نفرق بين l'intensité ديال le courant وبين l'élément de courant DC. L'intensité ديال le courant في هذا le cas هادي égale à l'intégrale de GS، راه l'intensité راه scalaire, GS scalaire dl. هنا الا جيت نجي نشوف هذا ال conducteur هذا، ركز معايا مزيان، GV كترافيرسي هاد la base. شوف معايا هاد la base اللي غنرسم لك بهذا اللون هذا، هاد اللون الاخضر. Donc GV كترافيرسي واحد هاد la base هادي. Voilà، بحال عندي ها la surface de rayon grand R, GV كترافيرسيها، G volumique, la densité de courant, densité de courant. Donc هنايا on définit le courant I comme étant le flux à travers la surface ديال ال conducteur de G volumique fois ds vecteur. متفقين؟ Donc هنايا. ها l'élément de courant، عندي les distributions de courant، هاد les trois cas. انا شنو حاب؟ كيقول لي في l'exercice calculer le champ magnétique. Donc notre but est de calculer le champ magnétique. Donc un élément de courant DC, donc اشنو تيقول لك loi de Biot-Savart? Donc en résumé, loi de Biot-Savart اشنو كيقول لك؟ Loi de Biot-Savart énonce que le champ magnétique créé par un élément dB, ok, le champ magnétique élémentaire, donc le champ magnétique élémentaire dB en un point M de l'espace créé par un élément de courant DC, il est centré autour du point P. وهاد DC centré autour du point P، اشنو عندي؟ عندي 3 ديال les cas: اما IDL، اما GS vecteur fois l'élément DS، اما GV fois. وكنعاود، عندك دير لي DS vecteur هنايا؟ لا، راه هذا l'élément de courant, ok? هاد l'élément هذا في هاد les 3 cas, ok, elle est donnée par la relation. Donc ركز معايا في la relation، اشنو كيقول لك؟ dB au point M en un point M l'espace égal à mu 0 sur 4 pi l'élément de courant DC produit vectoriel UPM. شوف، ركز معايا في UPM. UPM راه من ال centre ديال l'élément اللي اختاريت، من ال centre ديال l'élément، من ال centre، ها هي P، من ال centre ديال l'élément, le point M فاش باغي نحسب انا، le point M l'espace. ركز مزيان الله يرضي عليك. Produit vectoriel, ok? داكشي باش كنقولوا بلي le champ magnétique راه pseudo vecteur، راه il est déterminé à partir de l'orientation de l'espace. راه ماشي بحال le champ électrique. Le champ magnétique راه pseudo vecteur, vecteur axial. La direction ديالو elle est déterminée à partir de l'orientation de l'espace، بمعنى راه كندوي على produit vectoriel، ماشي بحال le champ électrique. Donc هذا راه ماشي vrai vecteur, vecteur axial، كتعلق بال produit vectoriel، كتعلق ب l'orientation de l'espace. هاد DC elle est centrée autour du point P, bien sûr. UPM اشنو عندي؟ Par exemple نعطيك le cas، كاين هاد l'expression، هذا نفسه, ok? هاد l'expression ممكن نجي نقول لك مثلا ها هو le fil, voilà le fil، ركز معايا مزيان. Voilà le fil, il est parcouru par un certain courant I, ok? Voilà l'élément de courant I DC, voilà le DC, il est centré autour du point P, voilà le point P, voilà le point M l'espace. Donc من هنا شي واحد شنو غيقول لي؟ غيقول لي voilà le vecteur PM, le vecteur PM égal le module de PM، كاين اللي كيسميه R، بحال بحال، fois le vecteur unitaire dirigé من le centre de l'élément vers le point où je vais faire le calcul du champ magnétique. UPM fois le vecteur unitaire UPM, vecteur unitaire. من هنا le vecteur unitaire UPM égal à quoi? Égal à PM sur le module de PM. نجي لهنايا، هاد expression هذا égal deux expressions نفسهم، mu 0 sur 4 pi DC centré autour du point P. الا جيت نعوض UPM شنو غتجيني؟ UPM غتجيني PM vecteur، هنا راه au carré, pardon, PM vecteur sur PM sur le module de PM. Avec le PM carré غتعطيني PM à la puissance 3. انا في les deux cas اللي كنشوفهم ساهلين. Donc في هاد le cas هادي la loi de Biot-Savart غنطبقوا بالنسبه لل fil، وهنا غنجي نطبقوا بالنسبه لل spire، اللي كيجيني سهل بالنسبه les calculs ليا انا. متفقين؟ واضح. نجيو l'exemple الاول، champ magnétique créé par un fil, les exemples types. Donc l'exemple الاول، champ magnétique créé par un fil. يعني راه circuit filiforme parcouru par un certain courant I d'intensité I. Donc voilà, donc ركز معايا هنايا، voilà votre fil، ناخذ segment par exemple AB, ok, suivant l'axe Z. Voilà le segment AB, elle est parcourue par un courant d'intensité I. ركز معايا، نحاولوا نشوفوا les cas possibles كلهم. Voilà l'axe Z, c'est bon? Voilà l'axe, ok? Voilà le point OM. Donc en coordonnées cylindriques. علاش اختاريت les coordonnées cylindriques? ال fil الا درت له zoom كبرتو كيبان لي بحال شكل cylindre. Donc les coordonnées cylindriques كتعرفوا. Voilà le point M et les coordonnées par اشنو هما؟ Les coordonnées اللي عندي كاينه ER et Eθ et EZ. Voilà le vecteur ER. Voilà le vecteur E de θ. Voilà le vecteur E de Z. هذه هي le point M فاش غنحسب le champ وهذا distance هذه هي R. باش نزيد نسهل عليكم الاموريه غنقبط هذا le fil هذا, OK, بحال غندور هذا le point M. هذا le point M, ركز باش نجيكم في le plan, نجيكم في هذا le plan هذا. يعني شوف معايا هذا le plan باش انك تفهم مزيان. Pardon, شوف معايا هذا le plan هذا بحال الا عندك شي porte, شي بويب, OK, وهذا البويب غادي ندور هذا البويب باش يجيني الباب ديال بحال ما هكذا, OK, بحال غندورو باش غير يجيكم la représentation سهله في l'espace. Donc voilà segment ها A ها B ها l'axe Z. Donc le point M الا دارت غتجيني بحال ما هكذا باش نسهل لكم الاموريه. Voilà le point M, ها R, ال vecteur ER. كيفاش غتكون ER الا درت هكذا في هذا le sens? ER غتجيني هكذا. يلا شي واحد ي activer ال micro يقول لي كيفاش غتكون E de thêta, entrant ولا sortant? خارجة. الله ودي, شوفي شوفي السهم, شوفي السهم. لا لا لا. اه. غادة. اه, entrant, c'est très bien. E de Z ها هي E de Z, c'est très bien. ركز مع هذه درتي غو représentation باش نسهل باش يبان لي كلشي في l'espace. La méthode, يلا شي واحد يقول لي la méthode pour appliquer la loi de Biot-Savart. كما قلت قبيله, il faut définir l'élément de courant DC. L'élément de courant, voilà, ها le courant, ها le courant I, l'élément de courant راه من ال fil. ها l'élément de courant, ركز معايا مزيان, il est centré autour de P. ها هو DC, il est centré autour du point P. Voilà votre point P. ها هي دي le point P سيدي. Mais pour coordonner ولا pour repérer le point M par rapport au fil, خصني نربطها بهاد les angles هادو, OK, هاد les angles limites من l'extrémité حتى l'extrémité حيت عندي segment ماشي fil infini. Donc voilà, ركز مزيان, هاد l'angle هادي غنسميها الفا 2 اللي حبيت الفا 2, هاد l'angle هادي نسميها الفا 1. L'élément de longueur DC, l'élément de courant DC qui est égal, DC qui est égal في هذا le cas égal à quoi? شي واحد ي activer ال micro. اش من distribution هذا بالزربه d'après résumé? Égal I IDL. Très bien, IDL au point P. Super. Donc هاد l'élément هذا elle va créer un champ magnétique, OK, le centre P, un champ magnétique au point M. Voilà le vecteur unitaire UPM. ها هي le vecteur unitaire UPM من ال centre لهنا ال vecteur unitaire من P ل M بحال الا جيت نجيبها لك لهنا عملت لها translation نفسها ها UPM. هاد l'angle هادي شنو غنسمي هاد l'angle هادي؟ هاد l'angle واش variable ولا constant? Variable. علاش؟ Variable. La justification? Égal à alpha. علاش؟ واحد اخر غيجي يختار l'élément هنايا, واحد اخر بغا ياخذ l'élément هنايا. يعني هاد le point P فاش كنقول لك le point P راها P de Z راه كتعلق ب Z OK, بمعنى هاد Z ديال هاد le point P, Z ديال le point P, Z ديال هاد le point P راه ماش كي varie, كي varie من Z ديال le point B, من Z ديال le point A حتى ل Z ديال le point B, من لهنا حتى لهنا ماش كنلعب, OK. هنا في عندي ال segment parcouru par le courant. مزيان, نجي نطبق la loi de Biot-Savart بكل بساطه. Donc هاد l'élément de courant, il va créer un champ magnétique élémentaire, un champ magnétique dB au point M égale à quoi? Mu 0 sur 4 pi اشنو DC هاد المره باش نعوض DC اللي كنت قلت لكم قبيله. IDL. C'est très bien. IDL centré autour du point P, produit vectoriel UPM sur la distance PM au carré. OK, وراه هاد les exemples كيكونوا بزاف les examens, OK, و surtout ال résultat final ديال le champ créé par un fil infini تكون بعض المرات الا حط لكم QCM ولا شي حاجه بهذه الطريقه. C'est bon. اشنو غنجي نعمل؟ خصني نحدد هاد ال produit vectoriel. Bien sûr خصني ن développer هاد ال produit vectoriel, mais avant de calculer ال produit vectoriel خصني نكون عارف IDL شحال كتساوي و UPM شحال كيساوي. نجيو لهنا سيدي, l'élément de courant اش كيساوي؟ L'élément de courant DC هو I fois dl, vecteur I, le module ديال dl. dl في le sens DC, elle est portée par quel vecteur? Elle est portée par le vecteur E de Z, راه suivant l'axe Z. Quel fil? Suivant l'axe Y, DC, elle est portée par Y. Donc هذا suivant E de Z. وركز معايا هنايا مزيان شنو قلت لك. ها l'origine O، ركز مزيان، قلت لك O وها le point P، P راها P de Z. الا جيت اختاريت واحد la variation هنا élémentaire اللي هي dl هنايا، هذا élément dl égal quoi؟ الا كانت la distance P de Z OP، la distance OP اللي كتشوف هنايا، هاد la distance OP هذه كلها هي Z. اشنو غيكون داك هذا؟ غيكون هذا bien sûr dz. هاد dl، dl هو dz، I fois d de z suivant O de z. كان ال fil suivant l'axe y، غيكون dl هو dy. Super، انا لقيتو d de z. شنو اخر باقي لي؟ باقي لي UPM. يلاه، vecteur UPM. Voilà، ها ال vecteur ER هنا فين كاين؟ هنايا، ها le point M، ها le vecteur ER، ها ال vecteur E de z. شي واحد activer ال micro ويدير ال projection ديال UPM في هاد la base، حيت انا باغي نحسب ال produit vectoriel. ها l'angle alpha variable. يلا، UPM égal quoi؟ Cosinus alpha ER moins sinus alpha EZ. C'est très bien. Cosinus alpha ER moins sinus alpha E de Z. C'est très bien. Par la suite, شنو باقي لي؟ Le produit vectoriel I DL vectoriel UPM. I DL اللي هو DC، DC produit vectoriel UPM. اشنو غتجيني؟ I fois D de Z suivant E de Z produit vectoriel UPM اللي هي cos alpha ER moins sinus alpha E de Z. اشنو كتعرفوا على ال produit vectoriel؟ Base cylindrique اللي هو ER، E de θ، E de z. Donc شحال من واحد باقي كيخلفوا لهاد ال notation، راه نقدر نسميها O de rho، E de phi، K، بحال بحال. المهم base locale en coordonnées cylindriques. ER عندي EZ vectoriel EZ. اش كتعرفوا على ال produit vectoriel؟ U vectoriel U propriété égal zéro، حقاش parallèle، يعني تكون معروفه عندك parallèle، l'angle بيناتهم هي zéro. E de z vectoriel E de r، E de z vectoriel E de r، شوف le sens positif هي Θ. Donc هذه égale I fois d de z، ما تنساش لي cosinus de alpha suivant E de θ. Donc هذا هو DC produit vectoriel UPM. وشي واحد اخر باغي يجي لهنايا، شي واحد اخر باغي يجي يشوف هنا يدير la I dl، يعني شوف I dl فين طالع للفوق. OK، I dl طالع للفوق، هذا هو I dl، هذا هو DC، وال vecteur unitaire هي U، U جايه بحال ما هكذا. يلا، la règle des trois doigts de la main droite: صبعك الكبير غيمشي مع هنا مع ال DC، صبع هذا غيمشي مع U، صبع الوسطاني فين غيكون داخل؟ غيكون داخل، غيجي داخل. Donc هذا هو B، il est déterminé à partir de l'orientation de l'espace، غيجيني suivant E de θ. شوف E de θ كيفاش عامله. Donc هذا هو B، il est porté par E de θ، وانا بينته هنايا ب le calcul. C'est très bien. مازال في ال théorème d'Ampère غنوضح لكم اكثر ان شاء الله les raisons de symétrie و les raisons de l'invariance باش نعرفوا quel est le vecteur qui porte le champ magnétique. مزيان، اشنو باقي ليا دابا؟ نجي نحسب le champ magnétique. لا لا، dB نعوض dB، dB au point M égale à mu 0 sur 4 pi. اشنو باقي ليا؟ نجي نعوض. اشنو عندي هنايا؟ DC vectoriel UPM هي I fois d de z fois cosinus alpha sur la distance PM au carré suivant E de θ, E de θ. هذه راه fonction vectorielle. Elle dépend de quoi؟ Z راه variable. Elle dépend de alpha variable. PM حتى هي variable. علاش PM variable؟ وشوف معايا le triangle. شوف معايا le triangle، ركز. ركز مزيان. O P et le point M. Le triangle O P M. Voilà votre angle alpha variable. Voilà la distance OM هي سميتها R، petit r. OM هي R. و la distance PM خليتها PM. عندك تخالف لك. تقول لي PM هي R. Non، شوف le triangle، انا غنحطو قدامك هنايا. Voilà، ها P، voilà O et voilà M. Le point M فاش كنعمل le calcul du champ magnétique. Voilà l'angle alpha. ها le point. هاد la distance OP égale quoi؟ La distance OP هي Z. هاد la distance OM هي R. هادي la distance PM. هاد la fonction vectorielle الا بغيت ن intégrer ها انا، شوف هنايا راه عندك trois variables، صعيبه عليا mathématiquement parlant. كما كتشوفوا في l'analyse، OK، كتقراو l'analyse الشباب؟ فاش من l'analyse فاش وصلتوا؟ 3 ولا 2 ولا فين وصلتيو؟ 2. 2. كتقراو les intégrales. فاش كتبغي تحسب شي intégrale خصك تلقى هاد l'intégrale alpha و z و PM des variables dépendantes. شي واحد يقول لي علاش dépendantes؟ وقبط l'angle alpha كبرها، اشنو غيوقع لك؟ خذ غير la distance PM au carré égale quoi؟ Égale تكبر PM. Plus z au carré، variables dépendantes هادو، ماشي بحال في les coordonnées cylindriques ولا coordonnées sphériques، intégrale من 0 ل 2 pi، intégrale من 0 ل grand R ولا من 0 ل h ولا شي حاجه بحال هكا، des variables indépendantes. لا، هادو dépendantes، ما عنديش الحق ن séparer l'intégrale. Plus الا باغي intégrer على الفا، اشنو عندي؟ ما عنديش l'intégrale d alpha. كان intégrer على x خصني dx، كان intégrer على y خصني dy. OK، عقل مزيان مع هاد les astuces هادو، ماشي بالضروره في هاد الحاله ديال ال fil، mais dans le cas général en électromagnétisme ولا فاش ما خدام ولا حتى في ال thermodynamique، خصني نجي نلقى العلاقه بين هاد les variables دائما. هذه هي la méthode في l'électromagnétisme. كنوصل شي expression اللي هو compliquée en termes de variables، il faut trouver une relation qui relie les variables ونشوف la exprimer en fonction ال variable اللي ساهل في l'intégration. وشوف معايا مزيان شنو هو la variable اللي ساهل في l'intégration، اللي les bornes ديالو باينين، هو الفا، حيت كي varie من الفا 1 حتى الالفا 2، بسيط. Le point P كتلعب في ال segment AB، يعني le point P الا جيت P جبتها عند A عندي الفا 1، P جبتها عند B عندي الفا 2، يعني هذه اسهل méthode. وشوف معايا مزيان كيفاش غادي نلقى dz واحد، كيفاش غادي نلقى dz. نشوف العلاقه بين هاد les variables. الا درت ليا z على R، الا درتي z على R، علاش اختاريت z على R؟ باش تخرج لك tangente ديال phi alpha. يلا، علاش ما نديرش z على PM انا؟ غتبقى ديما واحل في داك PM، وحنا ما بغيناش PM. C'est très bien، c'est très bien. Plus la distance R، ركز معايا مزيان، اسمع، la distance OM اللي هي R durant le calcul واش constante، la distance constante ولا ماشي constante؟ Constante. C'est constante. Le calcul du champ électrique ولا ال champ، ركز، دخل دماغك مزيان، ديك le point M كنفيكسيها، عاد من بعد الا قال لي tracer B en fonction de R، la distance باش كتبعد، كنفيكسي le point M، la distance OM constante. داكشي باش بغيت انا ال variable z dz، كندير variable على constante دائما، ندير variable على constante دائما في l'électromagnétisme، les trucs de calcul، variable على constante. Z على R راه هي tangente alpha، c'est très bien. نجي من هنايا مزيان، z راه كتعلق بالفا. علاش؟ قلت لك كبر الفا ولا صغر الفا غيتغير لك هذا الارتفاع هذا ولا اشنو غنجي. بمعنى غنجي ندير la dérivée par rapport alpha، la variation par rapport alpha de z sur R. خذ معايا غير la méthode اللي هي la dérivée par rapport alpha de tangente de alpha. اشنو غيجيني هنايا؟ R راه constant ما كيتغيرش، غيخرج على برا 1 sur R la dérivée de z par rapport alpha. اشنو هي la dérivée ديال tangente alpha par rapport alpha، tangente prime؟ يلا. 1 sur cos carré alpha d alpha. لا، ماشي d alpha، non، راه la dérivée par rapport alpha. كتقراو في ال thermodynamique، ما كتقراوش؟ ماشي ال différentielle، ماشي ال différentielle d de f اللي في ال thermodynamique، la dérivée de f par rapport x fois d de x plus la dérivée de f par rapport y dy. Non، هذه la dérivée، الاشتقاق. هانا اشنو غتبقى ليا من هنا؟ من لهنا شنو غتقول لي؟ D de z égale quoi؟ غتمشي R لهنا، غتجينا R fois d de alpha sur cosinus alpha au carré. اه، بانت لي d alpha ولا ما بانتليش d alpha؟ C'est très bien. اشنو باقي لي اخر؟ انا تهنيت من dz. شكون الاخر اللي باقي مشكل لي عائق؟ باقي لي هاد PM au carré. اشنو غنعمل لها PM au carré؟ اشنو غنعمل لها؟ خصني variable constante مع variable. خذ لي R و PM. الا درت R sur PM اش تعطيني؟ R sur cosinus alpha. انا je cherche quoi؟ Je cherche 1 sur PM. اشنو هو 1 sur PM؟ Égal quoi؟ 1 sur PM هي cos alpha sur R. انا باغي 1 sur PM au carré، ندير هنا au carré وهنا au carré، وهذا العلاقه، جوج ديال العلاقات، ها الاولى وها الثانيه، deux relations، غادي نجي نهزهم ونحطهم هنايا في ال dB. OK، بشويه عليا. Donc اللي فهم la méthode راه كيما غيكون ال problème راه يعرف يجاوب عليه. dB égale à mu 0 sur 4 pi، يلاه، I، اش غنعوض؟ D de z. D de z هي R fois d alpha sur cos alpha au carré. ها هي d de z. 1 sur PM au carré بحال مضروبه في 1 sur PM au carré، كضرب هنايا 1 sur PM au carré هي cos alpha carré sur R au carré. مزيان. اللي حمق اللي غادي يجي ينسى هاد cos alpha، اللي حمق. Donc هنا عندي cosinus alpha، ما ننساهاش، cosinus alpha عندي suivant E de thêta. اشنو غيوقع ليا؟ Je vais simplifier par. Cos alpha مع cos alpha، واحد R carré مع واحد R. مزيان، اشنو غيبقى ليا هنايا؟ واحد l'expression اللي هو بسيط و simple: dB au point M égale à mu 0 I sur 4 pi R، ما ننساش R هنا carré معنا، fois cosinus alpha، ما ننساش d alpha، d alpha suivant E de thêta. بسيط في l'intégration ولا ماشي بسيط هذا؟ Intégration على alpha. Donc le champ magnétique créé par segment, d'où le champ magnétique créé par le segment, le champ magnétique créé par segment, اشنو غندير؟ B، دائما B كان intégrer على les éléments، dB على ال segment اللي هي mu 0 I sur 4 pi R. R راه constante، حضي راسك، l'intégrale من الفا 1 حتى ال alpha 2 de cosinus alpha d alpha suivant E de thêta. اشنو هي ال primitive ديال ال cosinus؟ Moins sinus. Sinus. Très bien. هي moins sinus alpha من الفا 1 حتى ال alpha 2 suivant E de thêta. هذا اش كيتسمى هذا؟ C'est un champ ماشي radial، radial هو اللي suivant ER. C'est un champ orthoradial. Sinus alpha. Sinus ماشي moins sinus. Sinus, sinus. هنا plus sinus. L'intégrale. I sur 4 pi R, c'est très bien. راكم تبين معايا. Donc sinus alpha شنو غتجيني هنايا؟ Sinus alpha 2 moins sinus alpha 1 suivant E de θ. هذا هو le champ magnétique créé par le segment. Donc اشنو كتلاحظوا من هنايا؟ Les lignes de champ كيفاش عاملين lignes de champ؟ الا اختاريت هاد ال segment هادي، donc ركز معايا هنايا مزيان. Donc voilà، ها هي ال segment AB. Voilà le courant I. Voilà le point M مثلا من l'espace هنايا. كيفاش عامل le champ هنايا؟ Tangentiel. OK, tangentiel على ال cercle، على ال courbe اللي كتكريه ليا thêta الى دارت. Donc le champ في هذا le point, il est tangent هنايا. Le champ هنايا عاوتاني il est tangent. عاوتاني الى تغيرت la distance R، جيت لهنا لهذا le point، كيفاش غتكون؟ Donc les lignes de champ, ce sont des cercles centrés sur le fil. وعلاش مهم نعرف ال profil ديال le champ magnétique في ال théorème d'Ampère؟ كيتفرض عليا انني نلقى le contour fermé, le contour d'Ampère. ديرها في بالك دائما ك règle simple: le choix ديال ال contour d'Ampère, ligne de champ, une ligne de champ. فاش كنسمع ligne de champ، ligne de champ تيكون parallèle، تيكون B عليه parallèle، واحد la courbe تيكون عليه B parallèle، بمعنى B produit vectoriel dl كيفاش يكون؟ Il est nul. مزيان. Donc هنا الا قلت لك déduire le champ magnétique créé par un fil infini، fil infini، ركز معايا مزيان هنا في les segments، ها A، ها B، voilà le point M. الا كان fil infini، يعني la longueur ديالو كبير بزاف، ها l'angle alpha 1، ها l'angle alpha 2. دابا الا كان fil infini، بحال غتقول لي هاد le point B غتبعد بزاف. الا بعدت le point B وجات لهنايا، كي غتولي l'angle alpha 2؟ كتكبر. الا جات عاوتاني لهنايا، كي غتولي l'angle alpha 2؟ كتكبر. Donc l'angle alpha 2 tend vers pi sur 2, c'est très bien. عاوتاني هنايا الا كان fil infini غتكبر هاد ال point هادي، يعني هنا فين غتجيني A؟ Voilà l'angle alpha 1. عاوتاني l'angle alpha 1, elle tend vers Moins pi demi. Moins pi demi. صافي، ونجي نعوض. Donc غتجيني sinus alpha 2 moins sinus alpha 1 اللي هو sinus pi sur 2 moins sinus moins pi sur 2, fonction Ampère, 1 moins moins 1 هي 2. نجي نرجع لهنايا. Monsieur. نعم. J'ai une question. Oui. علاش بالضبط درنا الفا 2 qui est égal à pi sur 2 و alpha 1 moins pi 2؟ علاش ما درناش العكس؟ لا، هذا هو le sens positif، هذا هو le sens positif. اختاريت le sens positif مع l'orientation ديال le courant، بحال le courant طالع هنايا، هذا هو l'orientation. اه صافي، d'accord, merci. حيت في الاول في la figure ديالي راه حطيت l'orientation ديال les angles ديالي. هانا باش ترجعي لهنايا شنو قلت حتى في l'orientation هنايا، ركزي، شتي l'angle alpha اللي اختاريت. L'angle alpha اللي variable راه اختاريتها في هذا le sens هذا. Donc alpha كتفاري من الفا 1 لالفا 2، وداك الشيء حتى في l'intégration درت من الفا 1 لالفا 2. الا غيرت le sens ندير من الفا 2 حتى الالفا 1. OK, donc الا جيت نعوض هنا، هاد ال sinus شحال عطاني؟ La différence des sinus هو 2 مع ال 4. اشنو غتبقى ليا؟ 2 مع ال 4 غتبقى ليا 2. Donc le champ magnétique créé par un fil infini égale mu 0 I sur 4 pi R، غتولي 2 pi fois R suivant E de θ. هذه تكون معروفه عندك، الله يرضي عليك. Donc le champ magnétique créé par un fil infini راه هو هذا، donc B égale mu 0 I sur 2 pi R suivant E de θ. يعني les lignes de champ، الا اخترت les fil infini بحال ما هكا، les lignes de champ, ce sont des cercles centrés sur le fil. Donc كاين في هذا le plan horizontal qui coupe le fil en deux parties. Et voilà pour chaque cas, donc voilà le champ هنايا في هذا le point، le champ كيفاش غيكون عامل، في هذا le point, le champ كيفاش غادي يكون عامل. Il est tangent حيت le courant طالع للفوق. الا كان le courant نازل لتحت، كيفاش غيكون l'orientation ديال le champ magnétique, le sens? غيكون sortant. لا، الا كان le courant العكس، قلبت le courant. شوف معايا مزيان، الا قلبت le sens ديال le courant، ركز، الا قلبت le B غتولي غادا لهيه. العكس، تولي العكس. يعني شوف ال DC، الا تقلب لك ال DC غيولي moins، غيكون نازل. هذا هو ال DC، غيكون le sens ديالو هكذا. Donc حضي راسك مع le sens ديال le champ magnétique. Donc الا بغيت ندير l'allure ديال هذا ال vecteur هادي، هذا ال vecteur هادي mu 0 I sur 2 pi R. Quand R tend vers 0, le champ, il tend vers 1 sur 0, il y a l'infini. و quand R tend vers l'infini, 1 sur l'infini, il y a 0. Donc le champ magnétique غيكون واحد la fonction كتفاري en fonction ديال 1 sur R. تكون شي حاجه بحال ما هكا، كتفاري en fonction ديال 1 sur R. Donc مفهوم الشباب؟ هنايا نشوف les remarques ديالكم، شكون اللي ما فهمش شي partie ولا عنده شي حاجه؟ Monsieur, pour la variance suivant R. اه oui, R. لا، دابا هنا قلت la variation، لا شنو la La variance ou l'invariance? لا، ها انت شوف، لا مازال حتى نوصل ال théorème d'Ampère غادي ندير معكم ديك la partie. دابا قلت نتراسي B en fonction ديال R، يعني الا بعدت le point M على ال fil. واش متفقين؟ يعني كل الا جيت في هذا le point هنايا غيكون le champ، كيفاش غيكون le champ هنايا؟ كلما قربت لل fil شنو كيكون le champ؟ كيكون صغير. الا بعدت عليه، bien sûr كنبعد على ال source ديال le champ. بحال مثلا سميت هذا le point M 1، هذه سميتها M 2، هذه M 3. Donc B في M 3 اللي عندها le rayon R 3 راه هو inférieur ل B لا شنو au point M 2 اللي عندها R 2، inférieur ل B au point M 1 اللي عندها R 1. حيت هنا اشنو قلنا؟ اللي inversement proportionnel مع R. الا كبرت la distance R غينقص le champ، كنبعد على ال source ديال ال champ magnétique. الشباب، واش واضح هنا في هاد la partie؟ ما عندكم حتى شي question؟ اه. Monsieur. Oui. Monsieur، عافاك واحد السؤال، هذيك alpha B و alpha A اللي سميناهم الفا 1 والفا 2، كيفاش كنعرفوا شكون هي les positifs وشكون هي les négatifs؟ لا، انا ما كنت شي مشكل. ها انت، انا بحال كيما درت في l'électrostatique. اشنو كنت عامل في l'électrostatique؟ انا كنجي كنروبيري هاد الاخر، هاد les deux points هادو، هادي غناخذها في هاد l'orientation هادي، واش متفقين؟ وهادي غناخذها في هاد l'orientation هادي.